Neuze amañ ba an Oulm, an Oulom du aze o deus delioù hag marse vo kemeret unan evit diskouez deoc'h met garv int quoi, pe vez frotet frotet a ra mat quoi, evit lemel ar c'hrohenn bihan. Pad ar stummadurioù vermiz aze e vez gwraet alies ben fin ar stummadur prantadoù quoi, pad an de pe un dever pe ur penn dever mod-se get un tem-se. Mais jamais tri dever àr un tem-se hepken quoi. Ur blijadur eo hag penaos peogwir e vez un eskemm etre an dud, enfin an dud hag zigas traoù din ivez, me zigas traoù dezhe hag dre ar goulennoù e vez e klaskan ben ober bout resisoc'h ivez. Oa eo nijal àr-dreñv hag emañ koachat. Un toull arall, un toull pelloc'h, non? Ba pas just an toull, idan ar duez. Ah, idan ar duez, ah non. Ah, tu peus ar gerez aze, an urenn, evel ma vez lâret, aze savet en deus he benn aze hag gortoz a ra tapout pesked aze, ma he c'hedal. Ah, ur vorvran zo e tremen just amañ. Ba bez zo daou spesad ba'r vro. Lapous Sant-Uenole, quoi. Un diredet, tu veux, evit lâret. Get ur liv ken flamm ase, glas ar gein, ar rouz, ar gof. An anvioù boutin e oa bet tapet ganin, met war-lerc'h tout an traoù hag a zo resis, resisoc'h, pe an tammig divoutin, ben ne anavezan ket quoi. Hag ar pal a zo treuzkas tout an traoù-se d'ar vugale pe d'an tud deuet, enfin ha me oar-me gwell e vo war-lerc'h, mais aesoc'h eo eget just ul levr quoi. Enfin, an ur eskemm gant ar re all ha tout est plijusoc'h quoi. Degemer a ran ba vugale ha familhoù, ha skolioù ha tout. Ha pouezus eo evit eñ de gavout ar geriaoueg ispisial a-ziarbenn an natur. Graet 'm eus ar stummadur e brezhoneg get Stumdi ha ba gwelet 'm eus Patrick dija ha setu perak lakaet 'm eus ma anv kwa, setu. Evo. Koad Evo. Da skouer e plij ur bochad d'ur gwenan, d'ur duerenn. Ur bochad mel a vez gwraet gante kwa. A-feson evit ar panerioù kwa, ar c'hoed zo soupl a-walc'h ha kalet war un dro kwa. Gwelet vo nebeutoc'h a draoù dre vras, met an traoù vo gwelet a vo desket gwell kwa, a vo dalc'het soñj anezhe kwa. Padal bon ba'r c'hlas e vo posubl gwelet muioc'h a anvioù, muioc'h a draoù, met ur bern vo ankouaet goude kwa. Neuze Ar pezh a vez gwraet alies vez gwelet traoù war an dachenn hag ober ur bilañs goude. Monet un tamm pelloc'h. Ar re-mañ a c'hell chom bev 'pad ar gouiañv. Allez, carrément. Gellet a rez chom bev 'pad ar gouiañv.